Intayon iti biyang ti gingkined apo ti dating gundaway. Dati na riknamanen apo. May kadwa manen nga dayeg kadating nga lawasan apo. Magnitude 2.0 nga gingkined apo ditangay Curimao, Ilocos Norte. Tema naman din natin na nakamat report with the Idol Lawrence iti earthquake alert. IFM News. IFM News. IFM News. Earthquake alert. Idol Lawrence, kumusta? Tangay Curimao. Dinayeg manen ti magnitude 2.0 aging gined iti Curimao, Ilocos Norte iti agarop alas 4:14 iti bigata. Ewen ita timun unan agundaway. Basar ti report manipod ti Philippine Volcanology and Seismology ket adda kaunig na daytoy at 38 kilometers. May naig iti daytoy ket awan pay tinayet na nga update manipod iti MDRRMO ken ti opisina ni Mayor Edward Kilala. Malagip a dinayeg manen ti magnitude 5.0 aging gined ti kabaybay na paset ti Curimao, Ilocos Norte ngem awan tinailista ang perdisyon iti nasa o nga ili. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.